kasus frozen shoulder. Nah, ini akibat sering diketek kepalanya sendiri ya, lehernya. Jadi di sini teman-teman ya, di sini nyangkut, sakit sekali. Tadi sudah saya betulkan, juga saya reposisi, dan alhamdulillah nanti saya akan tanya sama masnya apakah ada perubahan, apakah masih sama. Ini keluar berapa bulan mas? Perkiraan 1,5 bulan. 1,5 bulan. Iya. Terus setiap harinya panas, nyeri atau Nyeri. nyeri. Terus nggak bisa diangkat, tangan nggak bisa diangkat, lengan sini. Lengan yang Nggak bisa kiri ya. diangkat. Sama dengan temennya yang sebelah sana itu ya. Itu juga sama, sering dikeretek. Nggih, monggo Pak, monggo. Masuk langsung. Nggih, monggo. Terus sekarang Mas coba diangkat pelan-pelan. Sekarang alhamdulillah boleh diangkat. Sekarang boleh diangkat. Alhamdulillah, satu kali penanganan Allah sembuhkan ya. Dari depan, oh iso gayar iki. Iso gendong bojone iki ngono ya. Sekarang bisa diangkat. Oke, nah inilah sahabat sehat ya, keseringan dikeretek leher ya. Jadi boleh dikeretek, cuman harus tahu posisinya kenapa harus dikeretek. Nggak semua kasus itu selesai dikeretek. Jadi harus tahu ya. Nah, untung saja si masnya di sini ya, yang sekitar nomor 45 sini masih aman untuk bagian servikal. Nah, kalau nggak aman sini, wah ini bahaya. Bahayanya itu satu, ngeblur penglihatan, dua, semakin lemah otot lengan. Coba mas diangkat lagi mas. Kedua ke atas. Alhamdulillah. Oke, muka-muka waras. Nggih, Ya. terima kasih. Mas. Besok pertemuan yang kedua fokus lambungnya. Ini fokus bagian belikat dulu ya. Oke. Aman ya? Aman. Mantap. Mantap. Rekomendasi? Iya. Sehat. Waras. Totok saraf Solokuro, beralamatkan di desa Solokuro, kecamatan Solokuro, Lamongan tercinta. Yuk langsung ke sana bersama keluarga.